Evet arkadaşlar. Makinenin motorunu topladım. Şöyle göstereyim size. Kendi orijinal motorunu takmak zorunda kaldım. Çünkü kendi motoru olmadığı zaman duman attı vesaire vesaire. Çok sıkıntı yaptı bize. Yani ısınma. Az daha sigortayı da attırabilirdi yani, Allah korusun. Şöyle göstereyim. Kendi orijinal kapağı değil bunlar arkadaşlar. Bu şu beyaz şey koruma. İçine bobin olduğu için arkadaşlar bu koruyor. Yani elektrik kaçağından falan filan her şeyden koruyor. İşte şöyle bir çalıştırıp göstereyim size. Evet. Devrini de rahatlıkla görebilirsiniz. Bu gürültü maalesef motorun bilyalarından geliyor. Yani kazan bilyalarından değil de motorun bilyasından. Neyse. Şunu sıfırlayalım da. Şu an sentetik sıkmaya geçti arkadaşlar. İnanmayanlar için buyurun görsünler. Arkadaşlar buna meğersem 3 fazlı motor gerekiyormuş. Ben de 3 fazlı bir motor parçası ayarlamak zorunda kaldım. Yalnız belli bir süreden sonra F15 hatası veriyor. Bunun sebebini yorumlardan açıklarsınız. Bayağı gürültü yaptı lan. Şunu kapatalım artık. Şimdi arkadaşlar bu F15 hatasını neden yapıyor acaba? Ben bunun hatasını pek iyi bilmiyorum da. Siz bununla ilgili bilgileriniz varsa yorumlardan yazabilirsiniz. İşte göründüğü gibi çamaşır makinesinin kazanı değişti. Motor tamir edildi. Yani toplandı. Şöyle göstereyim. Bu Arçelik'in kapağı arkadaşlar. Yani 3340M'nin kazanı ile kapakları takılı. Yani hepsi Arçelik'e ait. Bir tek bazı parçalar Hotpoint'in. Hepsi o kadar. Bu gürültüye karşı da gelemeyiz. Bu titreşim yapıyor. Neyse. Arkadaşlar size de inşallah faydalı bilgiler vermişimdir. Siz de makinenizden memnun değilseniz eğer, kazan bilyaları bozuksa, tamir edemiyorsanız eğer, bu şekilde benim yaptığım gibi başka bir makinenin kazanından böyle değiştirip kullanabilirsiniz. 4 ayaklı olur, 3 ayaklı olur, fark etmez artık sizin için. Görüşürüz. Bu F15 hatası ile ilgili de bilgilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.